I ponownie witamy w studiu już po ceremonii otwarcia. Za chwilę rozpoczniemy to, na co wszyscy czekamy, czyli walki. Dzieje się tutaj na hali, ale nie ma co się dziwić. Tutaj walczą właśnie ich ludzie, za którymi przyjeżdżali do Mysłowic. Rekin, niepokonany reprezentant rowu Rybnickiego Ośrodka Walk. Siwy, Rudy, również z tego klubu. Reprezentacja Rybnika jest tutaj bardzo mocna. Oliwier Szczygieł. Myślę, że naprawdę będzie się tutaj działo i widać, że kibice z Rybnika już nie mogą się doczekać na walki. Jest też bardzo mocna ekipa, tutaj widzę na trybunach w koszulkach kolegi Maleszewskiego, który ostatnio co prawda nie wrócił do domu z pucharem z innej tutaj z walki dla innej federacji, ale u nas również zawsze dawał bardzo dobre pojedynki. No, zmierzy się on z 21-letnim Hawro, więc no tutaj na pewno wszyscy czekają na tych przedstawicieli, szczególnie rybnickiego rejonu. No, jest gorąco, chyba czujesz ten klimat. Zdecydowanie, no i właśnie to, o czym poruszyłeś, jest tutaj dużo miejscowych zawodników, dlatego też tutaj można spodziewać się bardzo, bardzo głośnego, energicznego dopingu podczas dzisiejszych walk. Dzisiejsze walki będą toczone w formule oczywiście MMA na różnym szczeblu, będą zawodowe, ale zaczniemy od tych semi-pro. Tak, zaczniemy od walk semi-pro. W pierwszym pojedynku też już znany tutaj społeczności, naszym fanom, Sebastian Chrobot, który pokonał na pierwszej gali gilotyną Doriana Wawrzusiaka. Zobaczymy, co pokaże dzisiaj. Jego przeciwnik, reprezentant MMA Matadores, ma 16 lat. To jest naprawdę bardzo młody chłopak. W wieku 16 lat wejść do oktagonu przy takiej publice, przy takiej oprawie, to trzeba mieć bardzo mocną głowę. Naprawdę. Ja chylę czoła przed Dawidem Szudrowiczem, no bo wytrzymać tą presję w wieku 16 lat to będzie naprawdę spory dla niego spore widowisko. Myślę, wydaje, że nie zapomni tej pierwszej walki. No myślę, że dzisiaj każdy zawodnik będzie dobrze pamiętał właśnie swój pojedynek. Poza walkami panów jest również walka pań w formule semi-pro. Tak. Laura Nittner zmierzy się z Sandrą Michno. Pierwsza jest reprezentantką tutaj lokalną. Trenuje pod okiem Roberta Henka, znanego chyba wszystkim miłośnikom brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce. Druga koleżanka Sandra jest reprezentantem Silesian Cage Clubu, więc tutaj oni też przyjechali mocną ekipą. No, walczy też Piotr Głęcki, między innymi trener Bronder tutaj chodzi i też już nie może chyba wytrzymać tych emocji, chciałby być już po. Pozdrawiamy trenera. No, panie, wczoraj na ważeniu było mocno, było naprawdę grubo. Szczególnie Laura, widać, jest naładowana emocjami. Krzyczała do Sandry, żeby podeszła, że będzie ogień. Powiem ci tak szczerze, nie mówiąc pozostałym mocnym zawodnikom, ja czekam na ten pojedynek pań, bo może być grubo. Tak, zdecydowanie pojedynek pań jest czymś, na co wszyscy tutaj czekamy. Jeżeli chodzi jeszcze o formułę semi-pro, występuje dzisiaj zawodnik, na którego debiut zawodowy w szczególności czekam, jest to brat Michała Domina, Paweł, który również walczył choćby nawet na ostatniej edycji. Tak, ja opisując trailer z nim, ja napisałem, że oni mają MMA we krwi. Również podczas właśnie samego filmu, który zapowiadał tą walkę, mówił, że brat jest nieodłącznym elementem przygotowań tego młodego zawodnika. Razem trenują. No, wydaje mi się, to będzie bardzo dobry też pojedynek. Jest to chłopak taki naładowany, który idzie po swoje. Widzieliśmy to na poprzedniej edycji, gdzie również wzniósł rękę do góry. No, wydaje mi się, że pokaże tutaj kawał swoich przygotowań, kawał roboty, bo naprawdę dał bardzo dobry pojedynek. No ale tak jak mówię, tutaj nie ma słabych pojedynków. Często ci młodzi skradają serca publiczności. No i przykładem tego jest Hawro, który z gali na galę robi taki progres, że my nie nadążamy wymieniać w grafikach zmian w jego sylwetkach. No, jest dwukrotnie zwyciężył i od razu jego trzecia walka to bierze na grubo. No, bierze Malaszewskiego, który nie jest powiedzmy chłopakiem z przypadku. No, walczył chociażby na armii, więc naprawdę też ja chylę czoła przed Hawro, chylę czoła przed całym teamem Szarków, bo też przyjechali tutaj mocną ekipą. No i też będzie się działo, będzie się na pewno działo na hali.
No wszystkie bilety wyprzedane. Tak, tak. Publika dzisiaj w komplecie na rybnickiej hali. No a na którą walkę z walk zawodowych, no wiadomo, jest walka o pas, na którą na pewno wszyscy czekają, ale która tam jeszcze walka zawodowa w szczególności tak już skradła ci serce? Ja czekam na pojedynek rekina. Zmierzy się on też z Fryderykiem Dombalem, o którym no nie można wiele powiedzieć, ale widać, że też jest dobrze przygotowany. A szczególnie, że jego bazą, powiedzmy, jest triatlon. W triatlonie, jak w MMA, wygrywa, że się jesteś wszechstronny. No w MMA ty jako jedna z ikon tego sportu tutaj na pewno w regionie, no chyba przyznasz mi rację, że no, jak jesteś wszechstronny, to wygrasz. Jak nie jesteś wszechstronny, to zostajesz gdzieś z tyłu. I to samo jest w triatlonie. No zobaczymy. Na pewno ma stalowe płuca. Zobaczymy, jak ta właśnie kondycja przełoży się na walkę MMA, ponieważ no bądźmy szczerzy, tą podstawę tlenową ma na pewno bardzo dobrą. Teraz jeszcze, żeby tylko zagrała głowa i na pewno to wszystko będzie można pokazać w oktagonie. Myślę, że to wszystko z naszej strony. Teraz już powolutku przenosimy się do klatki. Zobaczymy, co pokażą na samym początku ci młodzi zawodnicy, no ale to jest przyszłość. Ale młodzi, u nas nie ma co się oszukiwać, wielu zawodników zaczynało. Jeszcze raz zapraszamy na reklamę, a potem już na walki. Sebastian Chrobot kontra Dawid Szudrowicz. Obydwaj bardzo młodzi, ponieważ 18 lat po stronie Sebastiana, 16 po stronie Dawida. Waga do 61 kg. Wzrost ten sam, ponieważ 1,74 m po obydwu stronach. Ciekawostką jest, że panowie się już zmierzyli raz ze sobą na Almie. Jednak no, nie ma się co oszukiwać, porównując zawody Almy do tej presji, która jest tutaj. No może to się skończyć różnie, ale naprawdę szacunek. Młodzi zawodnicy, ale widać tą pewność siebie. Mi się to podoba. To świadczy o tym, że MMA może być naszym sportem narodowym już niebawem. Oby, oby. A dla wszystkich Państwa, którzy dopiero teraz dołączyli do transmisji, serdecznie witamy i przypominamy, że oglądają Państwo 6. odsłonę Silesian MMA w Rybniku. A przyjemność komentować to wydarzenie dla Państwa mają Adrian Pietrzyk i Artur Kornik-Sawiński. Jak słyszymy, bardzo głośny doping już od samego początku tej gali, od pierwszej walki. I tutaj Państwo mogą zwrócić uwagę również na narożniki. Zazwyczaj mamy czerwony i niebieski, tutaj Silesian MMA w kolorach Śląska, czyli żółty i niebieski, a w żółtym narożniku Sebastian Chrobot, w narożniku niebieskim Dawid Szudrowicz. To Dawid niesiony bardzo mocnym dopingiem, chyba Państwo to słyszą. Oj. Och, teraz bardzo ciekawa próba kopnięcia. Od razu panowie przeszli do szybkich wymian. Młodość nie lubi czekać, młodość nie ma cierpliwości. Młodość chce od razu pokazać, na co ją stać, dlatego panowie od razu wymieniają soczyste kopnięcia i ciosy. Wydaje mi się, tutaj oni mają świadomość tego, jaka droga jest przed nimi. No, przykładem tego, szczególnie dla Dawida, jest Patryk Likus, który przez Silesian MMA trafił, jak wszyscy wiemy, do twojej rodzimej organizacji. Coraz mocniejsze wymiany, coraz bardziej te ręce rozpuszczone. Panowie nie zamierzają czekać, tym bardziej, że przypominamy, że jest ta walka w formule semi-pro, czyli w formule nieco ograniczonej. Oczywiście są techniki dozwolone, ograniczone, ale również czas rundy. Tutaj rundy nie są 5-minutowe, są 3-minutowe, no i właśnie 2 minuty już niecałe zostały nam do końca tej pierwszej rundy. Kolejny już chyba trzeci backfist, teraz w wykonaniu Sebastiana Chrobota. Nie wiem, czy panowie wytrzymaliby takie tempo na pełnym dystansie, ale
chciałbym, żeby ta walka trwała jak najdłużej, bo naprawdę fajnie się to ogląda, to ludzie lubią. Wymiany szybkie. Tak, bardzo szybkie, dynamiczne wymiany. Praktycznie panowie sobie nie dają chwili na wytchnienia. No i cały czas ciągła walka w stójce. Bardzo mnie ciekawi, który z panów postanowi jako pierwszy sprowadzić walkę do parteru. Odczuwa te low kicki Sebastian Chrobot. Sebastian Chrobot jest bardzo dobrym parterowcem. Wielokrotnie wygrywał różnego rodzaju zawody, m.in. w Federacji ADCC. Ja liczyłem, że ta walka szybko przejdzie do parteru. No proszę Państwa, tutaj się tyle dzieje, że nawet z backstage'u przyszedł Kacper HTA, który zagra koncert, oglądać tą walkę. No teraz upomnienie Sebastiana Chrobota, ponieważ tam było ściągnięcie chyba głowy na kolano. Sędzia karci niczym ojciec młodego zawodnika, widzimy, ale jest pokora, przeprosił. Jak widzieliśmy, nie tylko młodego zawodnika, ponieważ sędzia uspokoił również narożnik Sebastiana Chrobota. Teraz jeszcze kilka słów do Dawida. Drakulino Oświęcim, wiadomo, daleko nie miało, przyjechało też liczną grupą, ale nie przekrzyczą fanów Dawida, którzy zebrali się tutaj na środku Bardzo trybuny. ładny high kick. Przejście do tańskiego klinczu, porobienie wysokim kopnięciem. No i jest wprowadzenie walki do parteru. W dużych opałach teraz Dawid. Oddaje plecy. Co bez... Atrakcyjnie wykorzystuje Sebastian Chrobot, wpinając się i próbę założenia Mataleo. Ciągłe ciosy, mają spowodować, że sędzia przerwie ten pojedynek, ale nie za... Wytrzymał. Takie ciosy, które właśnie mogłyby spowodować przerwanie. No i gong tak naprawdę ratuje Dawida z opresji. Bardzo ciekawy jestem, jak Sebastian Chrobot będzie wyglądał tlenowo w drugiej rundzie, ponieważ w tej pierwszej, szczególnie w końcówce, wydaje mi się, że już dał z siebie wszystko, co fabryka dała. Tu mamy jeszcze powtórki tych szalonych akcji. Bardzo ładny high kick. Przegonił po całej klatce Sebastian Chrobot Dawida Szudrowicza. No i tutaj, kiedy walka znalazła się w parterze, najpierw widzimy ciosy z pozycji bocznej. Kiedy Dawid próbował wyjść z tej pozycji, oddał plecy, co od razu wykorzystał Sebastian. No i klatka zamknięta, druga runda. Czy skończy się to w drugiej rundzie? Naprawdę ciężko jest stwierdzić. Kibice by chcieli, żeby ta walka się nie kończyła, bo widzimy tutaj i z lewej, i z prawej strony trybun wszyscy podeszli w centralną część, żeby oglądać ten pojedynek naprawdę z otwartymi szczękami. O, teraz przechwycenie nogi. Próba skoczenia do balachy, no te nogi wysoko podpięte. Kręci się Sebastian Chrobot z tych pleców, ale chyba ustabilizował już tą pozycję Dawid Szudrowicz. Mimo zmęczenia, bo coraz bardziej widać, że te ciosy są obszerne, coraz bardziej bite z takim zamachem. No cały czas Sebastian Chrobot jest zawodnikiem, który
cały czas dąży do kontaktu, cały czas idzie do przodu, próbuje coraz to dziwniejszych technik, bo tutaj backfisty, tutaj jakieś ciosy, kombinacje, po raz kolejny wychwycenie głowy przeciwnika do tajskiego klinczu. Mocno na wstecznym Dawid Szydrowicz. Ci młodzi zawodnicy, oni zdają sobie sprawę z tego, że te walki są oglądane przez czołowe federacje w Polsce. Oni wiedzą, że ludzie chcą oglądać tych, co walczą efektywnie, ale również efektownie, stąd te techniki. No, Dawid Szydrowicz, mimo że mniej tych ciosów zadaje, wydaje się bardzo zmęczony. Bardzo dobrą bronią Dawida są te niskie kopnięcia. Nie wiem, czemu tak rzadko je stosuje. Oj, dużo przyjmuje teraz Dawid na głowę. Dawid to bez wątpienia bardzo waleczny zawodnik. Jest cały obity, ale cały czas stoi na nogach. Cały czas przyjmuje te ciosy. Widzimy, że już i wstrząśnięty, i zmieszany. Kolejne ciosy. Koniec. Z powodu braku aktywnej obrony Dawida Szydrowicza Sebastian Chrobot zostaje zwycięzcą, ponieważ sędzia główny tego pojedynku postanawia przerwać pojedynek. Więc Sebastian Chrobot zwycięski przez TKO.